Assalawma áleykum, efirde «Xabar» informaciyalıq baǵdarlamasınıń náwbettegi sanı. Dáslep baǵdarlamamızdıń qısqasha mazmunı haqqında. Insan qádiri ushın. 1-fevraldan nızamshılıqta názerde tutılǵan ózgerislerde de bul orın alǵan. 5 jıldan aspaǵan múddette usı mehir dápterinde qalıp, sol qashan jumıs penen támiyinlenip yamasa úy-jay menen támiyinlengenge shekem usı mehir dápterinde kirgiziledi. Dúnya tájiriybesi bizde endi ǵana engen. Heshten kesh jaqsı. Bunday shıǵındı taslaw ornınıń payda bolıwınan maqset ne? Bul haqqında qánigeniń pikirin tıńlasaq. Nókisten 300 kilometr uzaqlıqta jasawdı kóz aldıńızǵa keltirip kórdińiz be? Uzaq Shuqurqaqtan kásiplesimiz sóz etedi. Yaǵnıy aytatuǵın bolsaq, búgingi kúnde aymaqqa suyıltırılǵan tábiyiy gazlar óz waqtında jetkerip beriledi. Usı hám basqa da reportajlar búgingi baǵdarlamamızda. Shımbay rayonındaǵı Taza jol hám Mayjap awıl puqaralar jıyınları búgingi kúnde sharayatı awır dep tabılǵan hám sonlıqtan da xalıqtıń jasaw jaǵdayların jaqsılaw maqsetinde úlken jumıslar qolǵa alınǵan aymaqlar qatarında áyne usı mákanlar da bar. Aymaqlarda alıp barılıp atırǵan jumıslar kólemi haqqında xabarshımız sóz etedi. Shımbay rayonında búgingi kúnde 10 awıl, 12 mákan puqaralar jıyınları bolıp, olarda 112 mıńnan aslam xalıq tınısh-tatıw jasap kelmekte. Ótken jıldıń ózinde rayondaǵı Taǵjap hám Pashentaw awıl puqaralar jıyınları awır aymaqlar qatarına kiritilip, bul orınlardıń infradúzilmesin jaqsılaw, jollardı, kommunallıq xızmet kórsetiw tarawların rawajlandırıw boyınsha úlken jumıslar alıp barıldı. Bıyılǵı jılda bolsa úyreniwler nátiyjeleri, sonday-aq, xalıqtıń múrájatleri esapqa alınıp, rayondaǵı Taza jol, Mayjap awıl puqaralar jıyınları usınday awır aymaqlar dep tabılıp, bul orınlarda isleniwi tiyis jumısları belgilep alındı. Jaqında bul baǵdardaǵı jumıslar rayondaǵı Taza jol awıl puqaralar jıyınınan baslandı. Álbette, uzaq jıllar dawamında aymaqta toplanıp qalǵan mashqalalar jıyın turǵınlarına qıyınshılıq tuwdırıp kiyatırǵanı sır emes. Al aymaqta bıyılǵı jılı usı baǵdarlama tiykarında alıp barılatuǵın jumıslar bolsa awıl xalqına úlken quwanısh baǵıshlamaqta. Awır aymaqqa kirilgen búgin Taza jol awıl puqaralar jıyınında tiyisli jumıslar baslanıw aldında turıptı. Bul jumıslar nátiyjeliligi házirden baslap kórinip atırıptı. Bul jumıslar, islenetuǵın jumıslardıń ishinde áwele eń awır aymaǵımız esaplanatuǵın Bozataw awılında 12-mektepke qosımsha 80 orınlı oqıw ornı hám sport zalı qurılatuǵın boldı. Usınday jumıslar alıp barılıwı nátiyjesinde, minekey, el-xalqımızdıń jasaw sharayatı jaqsılanıp barıp atırıptı. Aymaq xalqınıń atınan Ózbekstan Respublikası Prezidentine, usınday jumıslardı shólkemlestirip atırǵan rayon basshılarına Taza jol awıl puqaralar jıyını xalqı atınan óz minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız. Insan qádiri ullı. Ol erteń emes, keleshekte emes, al búgin óz turmısınan razı bolıp jasawı kerek, degen edi elimiz basshısı óz sózinde. Haqıyqatında da, búgingi kúnde jıyın aymaǵında baslanǵan jumıslar awıl xalqınıń kúndelikli turmısın jaqsılaw, olardıń hesh kimnen kem bolmaǵan halda mámleketimiz ǵamxorlıǵın sezinip jasawın gózlegen ilajlar izbe-izlik penen alıp barılmaqta. Sebebi aymaqta ishki jollardı ońlaw, puqaralardı tábiyǵıy gaz, elektr energiyası, ishimlik suwı menen támiyinlewdi jaqsılaw, sonıń menen birge sociallıq taraw obektlerin ońlaw boyınsha úlken jumıslar rejelestirilmekte. Jámi uzınlıǵı 14 kilometr suw tarmaǵı tartılıp atırıptı. Sonnan 1,5 kilometri jetkerip beriwshi, 13 kilometrge shamalas suw tarmaǵı bólistiriwshi suw tarmaqlar bolıp esaplanadı. Taza jol awıl puqaralar jıyını orayında jaylasqan eski nasos stanciyasınıń ornına tazadan nasos stanciyası qurılıp atırıptı. Bunıń nátiyjesinde Taza jol awıl puqaralar jıyını aymaǵı orayındaǵı 247 xojalıq ishimlik suwı menen tolıq támiyinlenedi. Baǵdarlama tiykarında aymaqta 10 kilometrden aslam ishki jollardı ońlaw jobalastırılıp, bul baǵdardaǵı jumıslar baslanǵan bolsa, xalıqtı elektr energiyası menen úzliksiz támiyinlew baǵdarında da bir qatar awıllarda jumıslar alıp barılmaqta. Awır aymaq dástúri tiykarında Taza jol awıl puqaralar jıyını aymaǵında tórt dana transformator punktleriniń quwatlıǵı asırıladı, bir dana transformator jańadan qurıladı hám de bunnan tısqarı 11 transformator punkti iri ońlaw jumısları ámelge asırıladı. Elektr uzatıw tarmaqlarınıń barlıǵı kishi ońlaw jumısları ámelge asırıladı hám bunnan tısqarı 18 kilometr elektr tarmaqlarına iri ońlaw jumısları alıp barıladı. Bul jumıslardı orınlaw nátiyjesinde Taza jol awıl puqaralar jıyını aymaǵınıń tutınıwshıları elektr energiyası támiynatı bunnan da jaqsılanadı. Usınday qayırlı isler awıllarımızdıń kórkine kórk qosıwı menen birge, aymaq xalqınıń kúndelikli turmısınıń jaqsılanıwına óz úlesin qosıwı anıq. Hududgaz Qaraqalpaqstan gaz támiynatı filialı qánigeleriniń náwbettegi xızmet saparı alıs Shuqırqaq mákan puqaralar jıyınına boldı. Insan qádiriniń hámme nárseden ústinligin támiyinlewge qaratılıp atırǵan itibar, ásirese, házirgidey qıs máwsiminde kommunallıq xızmet kórsetiwde de óz kórinisin tabadı. Xosh, bul saparı eń shette jaylasqan bul aymaqta qanday imkaniyat jaratıldı? Kásiplesimiz Aybek Keńesbaev sharwalar turmısı menen tanısıp qayttı. Úlkemizde qıs máwsimi. Hawa rayınıń suwıqlıǵı hám átiraptı aq lipasqa bólegen qarda jumısına kesent etpeytuǵın tarawlardıń biri bul gaz benen támiyinlew xızmeti. Sebebin bárshemiz jaqsı bilemiz. Búgin hár bir aymaqta jasawshı xojalıqlardıń bul baǵdardaǵı talapların qanaatlandırıw taraw xızmetkerleriniń baslı wazıypası. Sonlıqtan da paytaxttan 300 kilometr alıstaǵı Chuqırqaq awılına qaray náwbettegi gaz ballonlar tiyelgen transport jolǵa shıqtı. Chuqırqaq, Ellikqala rayonına qaraslı bolǵan, paytaxttan derlik 300 kilometr uzaqlıqta jaylasqan respublikamızdıń eń shetki aymaǵı esaplanadı. Bul jerde bar-joǵı 83 xojalıq jasaydı. Aymaqtıń tábiyatı óz aldına. Minekey, búgin jawıp atırǵan qar da bul jerde ózgeshe. Aymaqtaǵı puqaralarımızdıń elektr energiyası jetip kelmegenlikten, hár bir xojalıqqa quyash panelleri ornatılǵan. Sonıń menen birge, olardıń tábiyiy gazge bolǵan talabı da búgin itibarlı túrde sheshilip hám de múrájatleri búgingi kúnde tolıq qanaatlandırılmaqta. Yaǵnıy aytatuǵın bolsaq, búgingi kúnde aymaqqa suyıltırılǵan tábiyiy gazlar óz waqtında jetkerip beriledi. Ellikqala rayonı boyınsha búgingi kúnde 14 273 shańaraq hám 11 bilimlendiriw mekemeleri suyıltırılǵan gazden paydalanadı. Olardıń kópshiligi gaz basımı az bolǵan yamasa tábiyiy gaz ele jetip barmaǵan awıllıq aymaqlar esaplanadı. Rayonlıq gaz támiynatı filialı tárepinen grafik islep shıǵılǵan bolıp, soǵan tiykar hár ayda belgilengen waqıtta gaz ballonları tutınıwshılarǵa jetkerip berilmekte. Chuqırqaq xalqına da búgin náwbettegi suyıltırılǵan gaz alıp kelindi. Taraw xızmetkerleri belgilengen tártipte hár bir xojalıqqa gaz ballonların tarqatıp hám olardı ornatıp berdi. Bizge puqaralardıń bul boyınsha qanday pikirde ekenligi qızıq. Ayma-ay gaz ballon kelip turıptı, 35-40 kún jaǵamız. Burınǵıdan kóp jaqsımız. Raxmet. Ózbekstan Respublikasınıń Ministrler Kabinetiniń 2021-jıl 17-sentyabrdegi 576-qararına tiykar alıs aymaqlarǵa gúz-qıs máwsiminde úzliksiz suyıltırılǵan gaz benen támiyinlew belgilengen. Usı qarardı orınlaw maqsetinde Hududgaz Qaraqalpaqstan gaz támiynatı filialı alıs aymaqlarǵa gaz ballonları óz waqtında jetkerip berilmekte. Atap aytqanda, búgin mine kórip turǵanıńızday, Ellikqala rayonınan 230 kilometr qashıqlıqta jaylasqan Shuqırqaq awıl puqaralar jıyını gaz ballonı menen támiyinlenip atır. Prezidentimiz aytqanday, Prezident ushın emes, xalıq ushın xızmet etiń degendey, mine bizler xalıqtı razı etiw maqsetinde gaz ballonlardı óz waqtında grafik tiykarında ákep berip atırmız. Hám xalıq arasında úgit-násiyatlardı túsindirip atırmız. Yaǵnıy gaz ballonnan durıs paydalanıw, texnika qáwipsizlik qaǵıydaların túsindirip ótip atırmız. Haqıyqatında da, awıl respublikamızdıń eń shetinde jaylasqan aymaqlardıń biri. Ilgeri biz bul jerdegi sharayatlardıń qanday bolǵanlıǵın bilmeymiz. Biraq aymaq xalqı tikkeley mámleketimiz basshısınıń itibarı negizinde bizge búgin barlıq múmkinshilikler tuwdırıldı. Aldınǵı turmısımız biraz jaqsılandı, dep quwanısh penen bayan etedi. Sońǵı jıllarda mına 3-4 jıllıqta mına shetki hududta jasap atqandarǵa Prezidentimizdiń arqası járdem berip turıptı. Jollar ońdalıp, ishimshilik suwları ońdalıp, mektebimizdi qaytadan remontlap, bolnicamızdı remontlap berdi. Gaz ballon waqtında kelip turıptı ayma-ay. Payok undarımız hám kelip turıptı ayma-ay. Xalqımız jaman emes, ásirese jaqsı jasap jatırıptı. Álbette, alıs aymaqlarda jasawshı turǵınlardı oylandırǵan mashqalalarına sheshim tabıw hám olardıń mútájliklerin qanaatlandırıw búgingi reformalardıń baslı maqseti eken, bul baǵdardaǵı iygilikli isler ele dawam etedi. Mehir dápterine kimler kirgizilgen? Shet tilin biletuǵın xızmetkerlerge qansha muǵdarda ústemeler tólenedi? Usı sıyaqlı sorawlardıń juwapları hám de balıqshılıq penen shuǵıllanıwdı qálewshiler ushın 1-fevraldan baslap nızam hújjetlerine kirgizilgen ózgerisler náwbettegi reportajımızda. Ózbekstan Respublikası Prezidentiniń balıqshılıq tarmaǵın bunnan bılay da rawajlandırıwdıń qosımsha ilajları haqqındaǵı qararı tiykarında fevraldıń birinshi sánesinen fizikalıq shaxslarǵa ózin-ózi bánt etken shaxs sıpatında óziniń xojalıǵında balıq jetistiriwdi jolǵa qoyıwına ruxsat beriledi. Yaǵnıy, 2022-jıldıń 1-fevralınan 2025-jıldıń 1-yanvarına shekem balıqshılıqtı intensiv usılda rawajlandırıw ushın zárúr bolǵan ásbap-úskeneler hám texnologiyalar, sonday-aq, qayta islew úskenelerin islep shıǵarıwdı jolǵa qoyǵan, biraq dáramatınıń 80 procentinen artıǵın usı úskenelerdi islep shıǵarıwdan alatuǵın subektler ushın payda salıǵı, yaǵnıy kommerciyalıq banklerde jayǵastırılǵan pullardan alınatuǵın procentlerden tısqarı, sonday-aq, yuridikalıq shaxslardan alınatuǵın jer salıǵı, mal-múlk salıǵı hám suw resurslarınan paydalanǵanlıǵı ushın salıq stavkaları 50 procentke kemeytiledi. Sonday-aq, 1-fevraldan baslap Húkimet qararına tiykar Mehir dápteri sistemasın engiziw tártibi haqqındaǵı Húkimet qararı qabıl etilgen edi. Mine, sol Húkimet qararına Mehir dápteriniń, yaǵnıy ata-anasınan hám ata-anasınıń qaramaǵınan ayırılǵan balalar kirgiziledi. Balalardıń maǵlıwmatların alıw 2022-jıl 1-fevraldan baslap tolıq integraciyalasıp, sol sistema arqalı alınadı. Demek, Mehir dápterine kimler kirgiziledi degen waqıtta biz joqarıda atap ótkenimizdey, ata-ana qaramaǵınan ayırılǵan hám ata-anası qaytıs bolǵan shaxslar kiretuǵın bolsa, mine, olar sol Mehir dápterlerine 25 jasqa shekem múddette, 25 jasqa tolǵanǵa shekem usı dápterde júritiledi. Hám de usı Mehir dápterinen shıǵarıw tártiplerine toqtalatın bolsaq, olar 25 jasqa tolǵan waqıtta tolıq úy-jay menen hám ózin-ózi bánt etetuǵın bolsa, sol tiykarda shıǵarıladı. Eger sol 25 jasqa tolǵan waqıtta ol úy-jay menen támiyinlenbese yamasa jumıs penen bánt bolmaytuǵın bolsa, 5 jıldan aspaǵan múddette usı Mehir dápterinde qalıp, sol qashan jumıs penen támiyinlenip yamasa úy-jay menen támiyinlengenge shekem usı Mehir dápterinde kirgiziledi. Sonday-aq, mámleketimiz basshısınıń korrupciyaǵa qarsı gúresiw jumıslarınıń nátiyjeligin reyting bahalaw sistemasın engiziw ilajları haqqındaǵı qararı tiykarında 1-fevraldan baslap korrupciyaǵa qarsı gúresiw jumıslarınıń nátiyjeligin reyting bahalaw sisteması eksperiment jol menen tiyisli dizimde keltirilgen hám óz jumısında korrupciyaǵa qarsı menedjment sistemasın engizip atırǵan mámleketlik shólkemlerdiń jumısına engiziledi. Mine, usı qararǵa tiykar 2022-jıl 1-fevraldan baslap búgingi kúnde Ózbekstan Respublikasında korrupciyaǵa qarsı gúresiw boyınsha nátiyjeli jumıs islep atırǵan 26 mámleketlik uyım hám shólkemlerdiń jumısları reyting bahalaw sisteması engiziledi. Bul tártip keyin ala basqıshpa-basqısh barlıq mámleketlik uyım hám shólkemlerge engiziliwi belgilengen. Bunda korrupciyaǵa qarsı gúresiwdi reyting bahalaw sisteması 0 balldan 100 ballǵa shekemgi aralıqta belgilenip, bunda olardıń jumısları jaqsı, qanaatlandırarlı hám qanaatlandırarsız kategoriyaǵa ajıratıladı. Bunda jumısları jaqsı jolǵa qoyılǵan mámleketlik basqarıw uyımları hám shólkemlerdiń jumısları basqa mámleketlik uyım hám shólkemlerdiń jumıslarına engiziledi. Eger olar qanaatlandırarlı dárejede bolsa, olardı jaqsılaw ilajları kóriledi. Eger qanaatlandırarsız dep tabılatuǵın bolsa, onda olardı jaqsılaw boyınsha barlıq is-ilajlar belgilenedi hám qanaatlandırarsız dep tapqan mámleketlik basqarıw uyım hám shólkemleri, demek, hár 3 ayda ózleriniń jumısların jaqsılaw boyınsha ámelge asırǵan jumısları haqqında esabat beredi. Bunda usı Prezident qararında atap ótiliwinshe, sol korrupciyaǵa qarsı gúresiw boyınsha reyting bahalaw sisteması jámiyetshilikke keńnen tanıstırılatuǵınlıǵı belgilep berilgen. 2022-jıl 1-fevraldan baslap jáne nızamshılıqta ayırım ózgerislerimiz boladı. Bunda atap ótiwimiz kerek, S1 kategoriyasına iye bolǵan, yaǵnıy sol Ózbekstan Respublikasınıń milliy standartları ya birde sol milliy kategoriyadaǵı basqa xalıqaralıq standartlarǵa tiykar sertifikatqa iye bolǵan rus tili pániniń oqıtıwshılarına sol sertifikattı alǵan waqıttan baslap 2 jıl dawamında olarǵa ústeme pulları tólep beriledi. Sonıń menen bir qatarda mayıplıǵı bolǵan shaxslardı qollap-quwatlaw baǵdarında da 1-fevraldan ózgerisler bolıwı názerde tutılǵan. Bunda sol mayıplıǵı bolǵan shaxslarımızdı sol ishki Marhamat mono oraylarında olardıń sol mayıplıǵı bolǵan shaxslar ushın talap joqarı bolǵan bizlerdiń ózlerimizdiń kásiplerimiz bar bolatuǵın bolsa, mine, sol kásiplerdi atap aytatın bolsa, sol kompyuter texnologiyalar, kompyuter baǵdarlamaların jaratıw sıyaqlı máselelerdi olardı qayta oqıtıw máseleleri sol mono oraylarımızda shólkemlestiriledi. Sonıń menen bir qatarda barlıq sol kásip-óner mektepleri, akademiyalıq licey hám kolledjlerimizde mayıplıǵı bolǵan shaxslar ushın hár sherekte oqıw kursların shólkemlestiriw belgilep berilgen. Sonday-aq, Ózbekstan Respublikası Prezidentiniń qorshaǵan ortalıqtı qorǵaw hám ekologiyalıq qadaǵalaw tarawındaǵı mámleketlik uyımlardıń jumısın shólkemlestiriw ilajı haqqındaǵı qararı tiykarında 1-fevraldan baslap qala hám rayon hákimleriniń kapital qurılıs, kommunikaciyalar hám kommunallıq xojalıq máseleleri boyınsha orınbasarları lawazımı saplastırılıp, qurılıs, kommunikaciyalar, kommunallıq xojalıq, ekologiya hám kóklemzarlastırıw máseleleri boyınsha orınbasarları lawazımı engiziliwi názerde tutılǵan. Búgingi kúnde dúnya keń jámiyetshiliginde shıǵındı mashqalası úlken ekologiyalıq máselege aylanǵan. Sońǵı jılları turmıslıq hám sanaat shıǵındıları jıldan-jılǵa kóbeyip barmaqta. Yaǵnıy, 21-ásirde olardıń kóleminiń ósiwi ekologiyalıq turaqlılıqqa óziniń unamsız tásirin tiygizip atır. Shıǵındılardı qayta islewde zamanagóy texnologiyalardan paydalanıw nátiyjesinde atmosferaǵa shıǵarılıp atırǵan zıyanlı elementler kólemi eki ese, aqaba suwdıń pataslanıwı da usınshama esege kemeygen. Biraq bul jeterli sheshim emes. Sonlıqtan respublikamızda bul baǵdardaǵı jumıslarǵa dıqqat kúshli. Xosh, siz shıǵındını qay jerge taslaysız? Yaki bolmasa qay halatta taslanıwı kerek? Házir usı haqqında. Shıǵındılardıń muǵdarın azaytıw hám atmosferaǵa tásirin kemeytiw maqsetinde mámleketimiz tárepinen alıp barılıp atırǵan jumıslardıń biri shıǵındılardı utilizaciya qılıwǵa itibardıń qaratılǵanlıǵı. Bul ushın bolsa arnawlı shıǵındı taslaw orınlarınıń payda bolǵanlıǵı mısalında kóriwimizge boladı. Házirgi kúnde paytaxtımız kóshelerinde mine usınday arnawlı shıǵındı taslaw orınları payda bolǵan. Yaǵnıy qaǵaz buyımlar ushın, shiyshe buyımlar ushın, plastik buyımlar ushın jáne ajıratılmaytuǵın shıǵındılar ushın. Bunday shıǵındı taslaw ornınıń payda bolıwınan maqset ne? Bul haqqında qánigeniń pikirin tıńlasaq. Álbette, bunnan maqset shıǵındı qutılarınıń reńli bolıwı, shıǵındılardıń sortirovka, yaǵnıy saralaw ushın arnawlı etip qoyılǵan. Bulardan qaǵaz ushın, mısalı, kók reń, shiysha ıdısları ushın jasıl reń, plastik ushın sarı hám ajıratılmaytuǵın shıǵındılar ushın qızıl reń qoyılǵan. Bunnan maqset sol shıǵındılardı qayta islew ushın arnawlı etip qoyılǵan. Hám shıǵındılardı alıp ketiwshi sanitariya tazalaw kárxanalarınıń irkilmesten sapalı túrde alıp shıǵılıwın támiyinlew maqsetinde usınday kóshelerimizge usınday zamanagóy tiptegi urnalar qoyılıp kelmekte. Aldınǵı waqıtlarda shıǵındılardı saralaw, yaǵnıy bir qansha qıyınshılıq tuwǵızatuǵın edi. Sebebi urnalar, yaǵnıy shıǵındı taslaw qutıshalarında bunday reńler bir reńde bolǵanlıǵı sebepli olardı ajıratıw imkaniyatı az bolǵanlıǵı sebepli házirgi waqıtta mine usınday reńli hár túrdegi arnawlı qutıshalar qoyılmaqta. Paytaxtımızdaǵı qaysı kóshelerge tiykarınan usınday arnawlı shıǵındı orınları qoyılǵan? Paytaxtımızdaǵı eń úlken, puqaralarımız kóp júretuǵın hám texnikalar, avtokólikler kóp qatnaytuǵın bolǵan Ózbekstan gúzarı kóshesi boylarında hám Allayar Dosnazarov kóshesi boylarında hár 100 metrden usınday reńli zamanagóy tiptegi shıǵındı qutıshaları ornatılmaqta. Bizler jaslar seyiline kelip edik. Osınday muzeydiń aldında hár túrli musor taslaw, shıǵındı taslaytın jerleri bar eken, qutıları. Olardıń hár túrli svetlerge bólinip, jáne de hár túrli qutılar bolıp, olarǵa hár túrli zatlar taslawǵa boladı eken. Mısalı, sarı svetke plastik, hár túrli sonday svetler bar eken. Plastik qutılardı plastik jazıwlarına taslaymız. Jáne de olardıń paydası bizge osı taslaǵan musorlarımızdı qaytadan osınday stakanda jáne basqa zatlar islewge boladı eken. Qayta óńdeledi eken. Hámme jaslarımızdı osınday musor shıǵındısılarına, osınday hár túrli plastikti plastikqa taslawımızdı usınıs etemen. Jáne de onıń bizlerge paydası da bar, tazalıqqa da paydası bar. Maǵlıwmat ushın, jámiyetlik orında shıǵındılardı taslaw járiymaǵa tiykar boladı. Arnawlı shıǵındı taslaw orınları hámme jerde emes ǵo, bul ushın puqaralardı járiymaǵa tartıw orınlı ma degen soraw tuwıladı. Tuwrı, biraq elimiz abadanlıǵı ushın bul da bir mádeniy múnásibet dep túsiniw kerek. Arnawlı orın bar jerge taslaw ilajları jaratılıp atırǵan eken, demek, óz múnásibetimizdi bildireyik. Talapshań, shaqqan, bilimge qushtar. Bular búginniń jasları. Bos waqtınan únemli paydalanıp, túrli tańlawlarǵa qatnasıp, dúnyanıń eń belgili joqarı oqıw orınlarında dem alıs kúnlerin mazmunlı ótkeriw imkaniyatına iye bolǵan jaslar mısalında áyne joqarıda keltirilgen pazıyletlerge iye jaslardı kóre alamız. Zamanlasımız Sayora Tilewniyazova jazǵı dem alısın dúnyanıń belgili joqarı oqıw orınlarında ótkeriwi múmkin. Bunday imkaniyatqa qalayınsha erisiw múmkin degen sorawǵa juwaptı áyne onıń mısalında alıwıńız múmkin. Sóz xabarshımızǵa. Onlayn, yaǵnıy aralıqtan turıp bilim alıw. Buǵan kimlerdur úlgere almay qapa bolsa, bazılar nátiyjeli paydalanıp atır. Bulay dewimizdiń sebebi, sabaqlardan bos waqıtlarında sociallıq tarmaqlarda járiyalanǵan tańlawlarǵa qatnasıp, ózi kútpegen jetiskenliklerge erisken jaslarımızdıń quwanıshların da kórdik. Xalıqaralıq esseler tańlawı. Dúnya júziniń 13 jastan 18 jas aralıǵındaǵı jaslardıń shıǵarmaları tańlawı Ibrayım Yusupov atındaǵı dóretiwshilik mektebiniń 10-klass oqıwshısı Sayora Tilewniyazovanıń da itibarınan shette qalmadı. Qaraqalpaq ádebiyatınıń kórnekli wákilleriniń dóretpelerin, anglichan tilin biliwi zamanlasımızdıń tańlawda qatnasıp úlken nátiyjelerge erisiwine úles qostı. Yaǵnıy, dúnyanıń belgili tórt joqarı oqıw orınlarında, anıǵıraǵı, Oksford, Kembridj, London hám Sidney universitetlerinde jazǵı dem alıs kúnlerin mazmunlı ótkeriw hám bilim alıw sharayatı menen tanısıw ushın grant jeńip aldı. Dóretiwshilik mektebimizde qábiletli oqıwshılar júdá kóp. Qaraqalpaq tili teoriyası jaqsı biledi. Mısalı, ámeliyatta qollanıladı. Qaraqalpaq ádebiyatı, Ibrayım Yusupov dóretpeleri, mısalı, Qayıpbergenov dóretpelerin jaqsı biledi. Sonıń menen birgelikte anıq pánlerge de, tábiyiy pánlerge hám de inglis tilinen júdá jaqsı biledi oqıwshılar. Bunıń dálili sıpatında oqıwshımız Tilewniyazova Sayoranıń, mısalı, sol inglis tiline qaraqalpaq ádebiyatı wákilleriniń dóretpelerin awdarmalap hám onı sonday tańlawlarǵa jiberip, orın alıwı bunıń dálili bolıp turıptı. Sonday-aq, kóplegen tańlawlarǵa qatnasıp, jaqında Qaraqalpaqstan Respublikası boyınsha Jaslar awqamı tárepinen shólkemlestirilgen duel tańlawında da sol awdarma jónelisinde óziniń óz awdarması menen qatnasıp, birinshi orındı alıwǵa miyasar boldı. Sonday-aq, kóplegen qaraqalpaq ádebiyatı wákilleriniń hám ózbek ádebiyatı wákilleriniń dóretpelerin inglis tiline awdarıp, óziniń dóretiwshiligi menen shuǵıllanıp atırıptı. Ziyrek, izleniwsheń shákirttiń jetiskenliklerinen ustazlardıń quwanıshları sheksiz. Bergen bilim, miynet óz jemisin kórsetti. Bul kópshilik muǵallimlerge de nesip ete bermeydi. Al Ibrayım Yusupov atındaǵı dóretiwshilik mektepte bolsa usınday ustaz hám oqıwshılar kópshilikti quraydı. Qaraqalpaq hám ózbek ádebiyatınıń jazıwshı-shayırlarınıń dóretpelerin inglis tiline awdarmalawǵa háreket etemen. Ózimniń shıǵarmamda sol Mamanbiy obrazın ashıp bere aldım dep oylayman. Men bunnan júdá quwanıshlıman, sebebi sırt el mámleketleriniń adamları menen, native speakerlar menen sóylesip kóremen, olar menen dos bolaman, jáne de bilim alıw dárejelerin úyrenemen, sonday-aq, ózimniń xalqım, ózimniń ádebiyatımdı azǵana bolsa da tanıstıra alaman. Házirgi Ózbekstan jasları ushın imkaniyatlar esigi júdá, júdá hám kóp. Bunnan tek únemli paydalanıp qalıw kerek. Usınday sharayatlardı jaratıp bergen bilim dárgayıma raxmet aytaman, ata-anama ózimniń raxmetimdi bildirip qalaman. Berilgen imkaniyatlar, onnan únemli paydalanıw hám jaqsı nátiyje. Sol arqalı elimiz tariyxın, mádeniyatın, ádebiyatın jáne de shet ellerge tanıtıw imkaniyatı. Siz de bul jeńilliklerden paydalanıń hám Sayora sıyaqlı jaqsı tabıslarǵa erisiw múmkinshiligine iye bolıń. Avtomobil basqarıwshılar ushın ulıwma aydawshılıq gúwalıǵın oqımay alıw ápiwayı halǵa aylanıp qaldı. Sol ushın avariyalar sanı saat sayın artıp barmaqta. Biz oqıǵanımızda 3 jıl aydawshılıqqa oqıtqan. Házir sabaqqa barmay pul berip gúwalıq alıp atır. Nege? Ózbekstanda nızam joq pa? Bul usı jıldıń 26-yanvar sánesinde bolıp ótken videoselektor májilisinde mámleketimiz basshısı tárepinen aytılǵan orınlı pikirler edi. Baǵdarlamamızdan orın alǵan náwbettegi fakt áyne usınday nızam buzıwshılıq penen baylanıslı. Haqıyqatında da, avariyalıq jaǵdaylardıń kóplep ushırasıp atırǵanlıǵı avtomashina basqarıwshılarınıń jol háreketi qaǵıydaların tolıq bilmesligi nátiyjesinde júz berip atırǵanlıǵı hesh kimge de sır emes. Bunıń sebebi bolsa ayırım puqaralardıń óz aydawshılıq gúwalıqların satıp alıwı menen baylanıslı bolıp qalmaqta. Bunday gúwalıqlardı pul arqalı alıp beriwshi shaxslar bir neshe márte irkiwge alınıp, jazaǵa tartılsa da, elege deyin bul men ushın emes degen shaxslar aramızda joq emes. Mine, usınday shaxs Ózbekstan Respublikası Bas prokuraturası janındaǵı Ekonomikalıq jınayatlarǵa qarsı gúresiw departamentiniń Qaraqalpaqstan Respublikası basqarması hám de huqıq qorǵaw uyımları menen birgelikte ótkerilgen operativ ilaj nátiyjesinde irkiwge alındı. Puqaranıń isenimine kirip, oǵan joqarı lawazımda islewshi tanısları arqalı 1 million sum esesine avtomashina basqarıw huqıqın beriwshi aydawshılıq gúwaxnamasın qayta tiklep beriwdi wáde etken bul shaxs ózine jaza tayarladı. Departamenttiń Qaraqalpaqstan Respublikası basqarması hám huqıq qorǵaw organ xızmetkerleri menen birgelikte ótkerilgen operativ tádbir nátiyjesinde puqaranıń isenimine kirip, oǵan joqarı lawazımda islewshi tanısları arqalı 1 million som pul esesine avtomashinanı basqarıw huqıqın beriwshi aydawshılıq gúwaxnamanı qayta tiklep beriwdi wáde etip, Nókis qalası Dárbent kóshesi boyında arza iyesinen 1 million som pullardı aldawshılıq jolı menen alǵan waqtında uslanǵan hám de ximiyalıq islew berilgen 1 million som pullar ayǵaqlı zat retinde alınǵan. Usı hádiyse boyınsha Ózbekstan Respublikası Jınayat kodeksiniń tiyisli statyaları menen jınayat isi qozǵatılıp, házirgi waqıtta dáslepki tergew háreketleri alıp barılmaqta. Insan bir nárseni jaqsı túsiniwi kerek. Pul beriw jolı menen aydawshılıq gúwalıǵın satıp alıw múmkin. Lekin onıń qurbanı ózi sıyaqlı insanlar ekenligin umıtpawı lazım. Bunday nızamsız háreketlerge jol qoyıp atırǵan shaxslar jazasız qalmaydı. Bizde házirshe usılar edi. Aldında hárdayımǵıday hawa rayı haqqındaǵı maǵlıwmat penen tanısıń. Jáne jańa xabarlar menen kóriskenshe saw, salamat bolıń. Qaraqalpaqstan hawa rayın baqlaw orayınıń bizge bergen maǵlıwmatına qaraǵanda, 1-fevral kúni respublikamız aymaǵında hawa alaǵat bultlasıp, jawın-shashın bolıwı kútilmeydi. Ayırım orınlarda duman túsedi. Shıǵıs tárepten sekundına 8-13 metr tezliginde samal esedi. Ústirt tegisliginde hawanıń temperaturası túngi waqıtları 4-9 gradus suwıq, kúndiz 2 gradus suwıqtan 3 gradus átirapında jıllı boladı. Moynaq, Qońırat hám Bozataw rayonlarında túnde 3-8 gradus suwıq, kúndizgi waqıtları 5 gradus jıllı bolıwı kútiledi. Qanlıkól, Shomanay, Xojeli rayonlarında hawanıń temperaturası túnde 2-7 gradus suwıq, kúndiz 1-6 gradus jıllı. Taqıyatas, Kegeyli hám Nókis rayonlarında túnde 2-7 gradus suwıq, kúndiz 1-6 gradus jıllı boladı. Taxtakópir, Qaraózek, Shımbay rayonlarında hawanıń temperaturası túngi waqıtları 3-8 gradus suwıq, kúndizgi waqıtları 5 gradus átirapında jıllı bolıwı kútiledi. Ámiwdárya, Beruniy, Ellikqala hám Tórtkúl rayonlarında hawanıń temperaturası túnde 2-7 gradus suwıq, kúndiz 2-7 gradus jıllı boladı. Paytaxtımız Nókis qalasında hawanıń temperaturası túngi waqıtları 5-7 gradus suwıq, kúndiz 3-5 gradus jıllı bolıwı kútiledi.